Thar ceann mo cóglacathe sa tuirmhís náisiúnta scoilíochta Dacais agus a Rnna Dacais agus Scéalna, ba bhaitlim fáilte a chur rót chuig an Seimineár Greasáin seo, maidir le fille scoil i níag den scoil a bheith dúnta mar gheallar COVID-19. Stella ní hé is anam dom agus beag mise agus mo cóglacaí éalsa seoige i caintlibh. Tá an Seimineár Greasáin seo dírithe hacaíocht a thuairt dit chun aige thuairt a riachtanis Folláine na naltaí agus na fórne, de réir mar a os glíon scoiline agus a leanan siad a raig lena gcuid fálaime. Buineann an tólas seo le gach bail fórne i ngach scoil. Déadfaí na principal agus na claachtais a bhfuil chur síos déanta orthuain sa a chur na ruúint chun freistal chumis agus riachtanis orbartha na naltaí i scoilna speisialta. Tá ábhar tacaíochta bhreise fáil ón gcomharla náisiúnta ó i Dacais speisialta. Tá míid ag súil go gcuirfidh an Seimineár Greasáin seo i gcuoine dúin an tácht a bhaineann le riachtanis Folláine ar den uile na scoile. Ba scá a chéile a bharramar, agus heistan le chéile chros a raibh go leor casa ann ar a bhuilimid ag taistil fós. Le linn an chur láthair seo, roinimid chur chuige de claachtais leat, maidir le taú le riachtanis Folláine phobal na scoile fad, go háirithe le linn tráhanna dúchlánacha. Mar chuid den Seimineár Greasáin seo, tá stratéisí forbartha againn agus tá súla againn go mbeidh siad cabhrach. Curach an Seimineár Greasáin seo le chéile le dul le hiiliúint agus le hólas atá feite agat hena féin. Tá snóimid le chur síos ar an ggóhéics agus sainmhíniú a thuairt ar an gcíl atá againn le Folláine. In dhiaidh sin chuirmid í láthair taighde a déanaach sin a thróirú faoi conas Folláine agus Athléimneacht nó resilience a chur chun cinn le linn agus in níag am dechar. Chuirmid creat molta i láthair chun Folláine na naltaí agus na fórne a chosint agus a chur chun cinn. Chuirmid béim ar phríomh struchtúir scoile atá ann hena féin, agus na slite a bhéadfá iad seo úsáid chun cabhrú leat le do phleanáil Folláine agus na pleanana seo a chur i gcríoch. An sin, pléimid chuna scoilna olabhú chun oscailte, ag fécinnt ar dús ar a lána na fórne, agus an níag sin ag bogaráid chuig gníomhaíochtaí is féidir le scoilna a dhéanamh, lena cintú go bhfuil siad comholmhathe agus is féidir lo a bheith chun riachtanis Folláine na naltaí a cholíana. Pléimid an sin an tlí gur féidir leat cabhrú le daltaí socrú isteach ar scoil a ríist. Tá gníomhaíochtaí agsúla ann atá le déanamh le daltaí agus slite le bheith le daltaí a chuirigh Folláine agus Athléimneacht chun cinn. Tríd an chuir láthair seo táimid chun an phrása Athléimneacht a úsáid agus an focail resilience i gceiste againn. In dhiaidh sin chuirmid béim ar ghaltaí le riachtanis i Dacais speisialta agus tugamid Achoimre ar na príomh-fronsabal le haig na hibre seo. An sin pléimid stratéisí atá dírithe ar conas marachtant leis an éigeantacht. Sa stratéisí atá leis seo, tá ólas breise ar na hachmhaní, na gníomhaíochtaí agus na stratéisí atá pléite sa Seimineár seo. Tá nasc úsáidteacha ann comá chuig achmhaní eile a déadfaí úsáid chun Folláine a chur chun cinn. I mí Márta fithe, rinne rialtas na hÉirdean an cinenne na scoilne a gúna mar gheallar COVID-19. Inis táimid ag dul i dro na scoilne oscailte ríist, agus táthar ag súil go dearfach le daltaí fille ar scoil. Agus sin ag marachtant go fóil leis an vírus COVID-19 áfach tá imní agus búirt fós ann. Agus sin ag pleanáil chun oscailte, ní mór dúin mach na bhíanamh ar an méid an neachamar tríd agus ar náit a bhuilimid go mothúcánach mar ghaoine fásta. An sin ní mór dúin ar mach na bhíanamh ar an meallachas fearr chun tosnú le cabhrú leis na daltaí atá faoin ar gúram. Féicimid inis ar an mrí atá le Folláine. Cílíonn an focail Folláine rudaí difriúla do ghaoine agsúla agus tá an tuiscint atá againn ceart dúine. Ach, má tá an tuiscint céanna ag pobal na scoile ar an Folláine, cabhróidh sé linn an dearcha atá ag daoine eile ar a lána a thuiscint níos fearr. Is féidir leis an tuiscint seo cabhrú linn taú linn ar Folláine féin agus Folláine na naltaí in ar scoil. Tá sainmhíniú ar a lána curtha ina ruúint ón eagraíocht gabhain de sláinte ag an Rnna Dacais agus Scéalna agus neps.
Tá an Sainmhíniú seo ar fáil I rátas policy Folláine na Rnna agus sa creath cleachtais, ar féidir teachtair ar an láithreán Greasáin na Rnna I dtacais. Is ann de lán an duine nuair a éiríonn leis bar chumas a bhaint amach, nuair a léiríonn sé Athléimneacht agus éag dá lá le gnástras an tíal, nuair a thugann sé ara dá bhláán a churp, agus má bhíonn sé go bhfuil cuspóir, ceangal agus mothú cómhaontrais I gce le pobal níos leithne. Stadaí seo atá ag 60 sirí ag athrú agus gur 2 í a cothú le linn Scéal an duine. Dúshlán bathe dúna na scoilne dúin ar fad, daoine fásta, páistí agus daoine óga ar glór bailí agus go háirithe maidir linn ar bhlána de. Táimid ag mreachtaint tríd teagmhas criticúil faoi láthair. Is Eispéiris áitiúil agus damhanda atá ann. Cílíonn sé seo, cé nach bhfuil sé go thomláin mar an ggéine gur féidir linn taighde idirnáisiúnta úsáid chun sin a thrórú. Is aim leis an Seimineár Greasáin seo tróir a láthair de phobal scoile ar chunas Folláine a cothú, ar chunas atmosfér agus cultúr a crothú atá dearfach de cách, agus ceann a cóiríonn leis an bhoghlaim. Mar jaablar an bandéim gáanda atá ann, is am éigeanta den dain atá ann ná tharla riamh. Is féidir an tSamhail a bhí againn ar COVID-19 a chur gomparáid le tros neamhchoitianta agus casta ná roimh ag súil leis. Tros atá fós á dhéanamh againn, ar gáúin planana a dhéanamh agus iad a rialt, chun ag cintú gur féidirlinn a bheith sábháilte agus Folláin go fisicach agus go sicólaíoch. Mar a dúir ar ggóghlacathe sa riocht daontathe, níor tharla rudidir bith cosúla COVID-19 riamh. Ní héag bhfuil cnappa sosa brúite ar an Scéal, ní féidirlinn an cnappa seainna bhrú agus a bheith ag súil go rachaigh an Scéal ar aghaidh mar a bhí sé hena, tharla an umarcha idir an dá linn. Tá páistí agus daoine óga ag fille ar héal atá athraithe agus tá de hir ag athrú. Mar sin, ní mór dúin tréimhse ama a thuairt le pleanáil agus béimiid ag plé le tSamhail, cuaramóirí agus daltaí mar dheallar an daithí a bhí acu ar an dín glasáil. Tá sé gceist againn go mbeidh an Seimineár Greasáin seo agus an treastratéisi a héin leis mar thacaíocht a chur Folláine agus Athléimneacht chun cinn. Is iomaí athrú ar a bhégan dúin a dhéanamh chun dul i daithí ar an Scéal nua atá againn, agus tharla cuidas na hathruithe seo go hoban agus go tapa. Is Eispéiris é seo a bhaineann linn go léir le bearta sláinte poiblí a héana bhaim ar Scéal go léir. Tá sé táchtach a aithint gur gnáthreagar sláin túil an imní, I ggóthaigs COVID-19 de farmhór na líne. Is mar jaablar seo is féidir le daileáil leis na dúshlán atá rompó agus iad ag athrú de bhealaí nua ibre agus marachtála. Beidh farmhór na líne in ann an imní seo I lámh seáil agus a bhainistú. Ní thanan taithí COVID-19 de gach duine a gcuin áfach, agus is táchtach go neithnéimiid Eispéiris éagsúla. Agus scoilne á noscailte ríist, beidh ar an roinnt Struchtúir agus Tacaíochtaí breise a láthair chun Folláine phobal iomlán na scoile a cosint. Caithimid aitheanta sa thuairt freisin den gá atá le Tacaíochtaí breise a thuairt de gcuoine eile atá níos mó amhail, go háirithe iad siúd a raibh dúshlán múra orthu hena nó le linn dúna na scoilne. Le cúpla mí nuas, rinneach taighde idirnáisiúnta ar an Tionchar a bhí COVID-19 ar Scéal agus ar Lána na líne. Chur taighde a rinneach ar Athléimneacht agus ar Lána béim ar hácht na gúnsí cosanta agus ar Tionchar na gúnsí risca. Mar jaablar gúna na scoilne is mar seo a bhí sé de roinnt daltaí. Mar thora ar seo, buineach príomhcúnsí cosanta donna Lána, mar shampla Struchtúir Thacaíochta scoile, a bheith in ann teacht ar chordas agus cadramh dearfacha, agus an deis chun cleachta curp a dhéanamh go rialta. De roinnt daltaí eile, tá seansán gur tháinig méadú ar na príomhcúnsí risca donna Lán, mar shampla deachreachtaí ag mala, gan a bheith in ann teacht ar na dachas mar dheallar easpa teicneolaíochta agus easpa deisina ar thacaíochtaí seachtracha. Léiríonn an taighde dúin go bhféadfadh Tionchar dhiúltacha, Tionchar nódracha, nó Tionchar dhearfacha
a bheith mar chura Tionchar marachtála de bhar mór éigeandáil mar COVID-19. Déad bhí deacrachtaí níos fuide agus níos súntasaí a bheith ann de céadán beag den phobal. Mar shampla, deacrachtaí psichiatracha, cíopa scoilíochta agus cúlú na Scéalainne a Folláineach. Ach, de fermhór phobal, feicfar Tionchar an COVID-19 in Athléimneacht na Rnna, resilience, nó an stád nódrach. Maidir le roinh daoine eile beag Tionchar brúig chun cinn an tú, agus beag fás agus ferbert hicólaíoch agus bhuacánach mar chora an manistú a Rnna chrúchás an COVID-19. Tugad fás lar-Thrámach an tíorama brúig chun cinn, bounce forward. Sé atá gceiste againn le fás lar-Thrámach ná post-traumatic growth. Sa bhliain 2007, chur Papadopoulos leis an Smaoinemh maidir le fás lar-Thrámach nuair a chum sé an tíorama Adversity Activated Development le chur síos a dhéanamh an tlí a naimsíon daoine brí óna bholingt, agus bhrbríonn siad tréithe nua dearfacha nó cospóir nua sa Scéal. Dúirt sé, it is remarkable to see the dignity and resilience of the human spirit, triumphing over the most appalling conditions of degradation, helplessness, humiliation, injury and loss. Cé go raibh tros COVID-19 dechar do gcuoine áirithe, tháinig deisna as de golóir daoine an cumas atá iontu féin chun Athléimneacht a aithint. D'fhoghlaim siad slite chun a gcuid scoileanna a roinh le daoine eile, comála scoileanna nua a fháil chun taú le na céile agus leis na pobal ina marann siad. Tá an scéal mar an ggéine de fáistí agus daoine óga. Tá sé teacht do cuineamh 9 líon marachtáil 3 mhór éigeandáil go bhág for tráma arden go léir. Mar reagart áfach thacaíochta chuirta galtaí agus iad golabhú chun dul aráis chuig gná nósanna. Léiríonn an taighde go bhfuil gá le tacaíocht sicóthóisialta a láthair san aistrú go gná héal a ríist. Caríonn sé seo freisin le Athléimneacht nádúrtha a chur chun cinn agus an tlí sin tá seans níos fearr ann na deacrachtaí mothúcánacha agus sicólaíochta amachchansa a laidú. Spreagann an freigra seo teacht cúd féin comá dómh siúd atá thíos le Tionchar dhiúltacha. Féici míad inis obair habfa leis eil a bhfuil an creath le haig idir gháil hicó thóisialta. In 2007, dahan habfa leis eil 5 principal idir ghálacha sicó thóisialta. Bhíidir in ann na principal seo a chur bhaim ag tús na hidir ghála agus suas cofada leis an lár faointe sa chlár idir ghála. Is féidir leis na principal thróraach seo cabhrú le Athléimneacht agus teacht cúd féin. Tá na 5 principal seo mar chúnsí cosanta chun tacaíochta thuirta na lána agus sin go léir ag fille ar ngná héal in 9 stád éigeandála. Tá na 5 principal seo le feiscint ar na sleamhnáin seo. Tsamhailteacht, idir éasacach agus hicólaíoch, suamhnas, nascacht, féin éfachtúlacht agus éfachtúlacht phobal, agus dóchas. Raig méid tríd gach ceandas na principal seo inis. Tsamhailteacht. Sé atá gceiste ag habfa leis eil an sa ná, go maithíonn daoine go ndéanfar freastal ar a gcuid riachtanas agus ar riachtanas na Rnna atá táchtach ina héal inis agus sa todhchaí. Nuair a uileann daltaí ar scoil mar shampla, tá sé táchtach go bhfuil siad den túram go bhfuil siad cosanta ó gachar go fisiciúil agus go sicólaíoch agus go mbeidh na daoine atá thart sábháilta freisin. Is féidir é seo a bhaint amach trí ólas ar chur ar fáil bunaithe ar iiricí agus nósanna agus struchtúir thacaíochta a bhanú. Is gá atmosfér na sábháilteachta seo a crothú chun Tionchar dhiúltach an stras agus imní a laidú. Tá sé riachtanar comá den abhalam agus chun cabhrú le daltaí cadraibh dearfach a dhéanamh le daoine fásta agus a gáirde a ríist. Dá laid stras atá arden, is mó a bhí míad in ann a bheith ag smaoinemh, ag pleanáil, ag ghlacha pórta agus ag foghlaim. Cabhróigh atmosfér an tuaimhneis le daltaí a scíal ligand agus fannach sochar, inionad a bheith róciún béidir, rógiodamach nó trína céile. Buineann sé le féin smach de bhúna agus cabhrúló mothúcána aithint agus a lámh seáil. Tá sé seo riachtanach ní amháin den na lána ach den abhalam freisin.
Mar, má bhíonn tú in ann scí iontaine agus curpa ligant, bíonn tú in ann díriúisteach ar an rud is scádait a dhéanamh. Dá rialathe nó dá suamhní a bhí míad is mó a bhí míad in ann a bheith ag smaoinemh, ag pleanáil, ag ghlacha páirte agus ag fálam. Tacaíonn siad seo go léir leis an bróiséis fálama. Laidíonn suamhnas Tionchar dúilteach an stras ar an intin agus ar an gcuileann. Nascacht nó connectedness. Sé atá gceist ag hapfa leis eilean sa, ná go bhfuil cadramh againn le daoine eile a thuigeann sin agus a thug an tacaíocht dúin. Tá oscailt na scoilna antáchtach de phobal na scoile, mar tugann sé deistas na daltaí a bheith reis le chéile a ríist, chun éabhhaintear sa dhéanamh le bail fórne agus le cóirde. Beag an cadramh seo agus an nascatá ag daltaí le phobal na scoile riachtanach, chun carúló a bheith réag den álam. Mar a deireann an seanachil is ar scá chéile a bhardan na daoine. Buineann an céad fronsbal eile le féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal. Sé atá gceist le féin éifeachtúlacht ná go greideimiid gur féidir linn an méid atá le déanamh a dhéanamh, gur féidir linn na dúchláin atá os ar ggóir a thorú, agus na hamananta dúchlánacha seo i lámh seáil. San obair atá déanta ag hapfal, déantar tagart d'éifeachtúlacht phobal comá. Sé an brí atá le héifeachtúlacht phobal ná an creidimh gur féidir leis an bobal linn an muineimiid an méid is gá dhéanamh chun aire a thuairt de gach i Rnna sa phobal sin. Daithinn sé go bhfuil pobal tacaúil ag teastáil uathaí. Is pobal na scoile an pobal atá gceist aguine. Agus dá bhrí sin tá míad tar éis principal hobfal a chur na ruúint don Scéal scoile agus sa tlí sin tá béim curtha aguinn ar éifeachtúlacht phobal na scoile comá le féin éifeachtúlacht. Mar sin, déanamh macnamh ar an fág bhfuil sé seo táchtach. In aimseir géir céime tá seans ann go gapig daoine nach féidir le feibanna a réiteach a hiile, nó nach féidir le gná gúthláin an lé a thorú. Béidir nach méid dóchas acu a hiile nó spreige. Ceantas na rudaí is táchtaí chun féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal a chur chun cinn in ní géir céime ná pobal na scoile a bhanú a ríist. Buineann dóchas le spreige a thuairt an túram gnimbróig rudaí amach, fannacht dearfach agus a bhathú go méid gach rud ceart glór. Comá lei sin, nuair a bhíonn dóchas agat, bíonn tú den túram go méid daoine eile ann chun cabhar leat i gcónaí. Tá an dóchas rítháchtach den álam. Spreagann sé sin chun spruchanna a bhaint amach sa géarthéarma agus an adthéarma. Is féidir le athoscailt na scoile dóchas agus spruch a ahhuascailt de golóir daltaí daoine óga agus pobal mór thimpeall orthu. Nuair a ghlachann pobal na scoile leis na principal thróracha seo, tacaíonn siad le Folláine an scoil phobal go léir. Is féidir teacht ar thuile eolais ar conas na principal seo a chur i bhfeidhm sa stratéise. Tar éis macnamh a dhéanamh ar bhun principal an chúram scoil, feicimid go bhfuil ról bunúsach ag pobal na scoile, ag cabhrú le Athléimneacht agus teacht cúd féin agus tacaú le fille ar an gná héal. Agus tacaíocht a thuairt aguinn do dhaoine in ammanna dúchlánacha, meastar go bhfuil sé rítháchtach, láidrachtaí nó scileanna chun dailá le deacreachtaí a aithint. Is amhlaidh an scéal den chóras scoile. Mar sin breithnóimid inis ar cadaíad na tacaíochtaí agus na struchtúir scoile atá ann hena féin chun an Oileána, an Athléimneacht agus an teacht cúd féin a cothú. Dur Karen Tresman gur idir gháil gach Cumarsáid. Indeed, every interaction is an intervention. Láiríonn si faoi conas is féidir le hamanna beag bídeacha Cumarsáide de phríocht mór a dhéanamh is Scéal an duine. Is féidir le cóthraí na cuileanna, an aig, conas bheníimiid a chéile, an tanga úsáidméid agus na gaitíochtaí a dhéanaimiid, is féidir lo go léir cináltas agus bá a chur nuail. Dur si gur féidir linn, trínar númper, belly tacaúla le bheith in éanaach le na chéile a léirú. Is féidir lo seo go léir a bheith mar bhanuas le cadramh atá muínach agus tacaúil. Láidrach dar ggóra scoile is sé na cadramh idir múntóirí agus daltaí. Nuair atá ag chur ama ar leataobh le haid cadramh le lenaí Herbert, tá sé táchtach a aithint, conas a bhfuil difríocht mór déanta ag ferdan na scoile leis na daltaí faoin na gúram hena féin,
agus go leannig an deithionachar seo ar aghaidh sa todhchaí. Comála tréthe persanta agus tréthe garmúla ball fór na scoile, tá struchtúir bhaim ag gach scoil is féidir úsáid chun takeú le fille ar scoil. Mar shampla, féin na scoile agus féin banistíochta, féin banistíochta taghas criticúil, féin idachas speisialta, an Contanam Tacaíochta agus an próséis féin vestóach scoile. Beag tacaíocht is scoile na áirithe ón múntóir cadrúh balla scoile agus ó hacaíochtaí críochnathe scoile. Is féidir leis na struchtúir seo go léir takeú le Folláine pobal na scoile. Béidir go mbeadh sé cabhracht díobse mar phobal scoile, smaoinemh ar conas is féidir struchtúir atá ann henne a úsáid chun tacaíochta thuairt ar leibhéal na scoile amláine. Trí thuas áite a thuairt na láine, tá scoileanna ag takeú le gach dalta chun go mraithfidh siad sábháilte, nasca agus sochar, go greidigh siad go nairóig lá agus bheith dóchasach faoi ile ar scoil. Tá sé táchtach macna bhíanamh ar hacaíocht ar leibhéal na scoile amláine de, mar béidir nach bhfuil isagan cé hiad na daltaí nó daoine is localaí inis mar dheallar gúna na scoileanna. Smaoinigh ar conas is féidir na struchtúir hacaíochta seo úsáid freisin chun monitóireacht a dhéanamh air agus pleanáil na daltaí siúd le riachtanis idachas speisialta. Agus dómh siúd a bhfuil riachtanis ag teacht chun cinn acu de thoradh ar COVID-19. Béidir go mbeadh sé cabhracht díobse mar phobal scoile, macnamh ar conas is féidir na struchtúir seo atá ann henne a chur na ruúint chun aithint agus monitóireacht na báistí a neach ag dúna scoile i bhaimmarthu a cumasú. Ceannas na struchtúir seo is sé Scéal an Contanam Tacaíochta. Agus molamíd go leannig sibh ar aghaidh leis an Contanam seo don phleanáil Folláine agus na pleanana seo a chur i gcríoch. Cabhróidh an Contanam leis an bobal scoile leanúint ar aghaidh ag takeú le daltaí a raibh riachtanis a cá roimh an dúna scoile. Is féidir é úsáid inis chun takeú le daltaí ar bhéidir go bhfuil riachtanis acu eistriú ar eis chun na scoile mar dheallar grá Eispéiris le linn dúna na scoileanna. Mar shampla, daltaí ar cailleachtaine agus na daltaí sin nach raibh struchtúir acu sa bhaile agus atá as cleachta struchtúir agus rialacha i leanúint. Déiteach sé go mbeadh tacaíocht ag teastáil ó na daltaí seo do roimhtacha nó do bheagán le linn na tréimhse seo ag socrúisteach. Ach is tócha go neithrófar ar eis go tacaíoch scoile do cách tar éis tamalaín. Déan macnamh ar cad é is féidir a dhéanamh ar leibhéal tacaíoch scoile do cách chun Folláine, Athléimneacht agus teacht cuat féin a chur chun cinn do cách. Déan macnamh freisin ar na tacaíochtaí breise a déiteach a bheith ag teasáil ó galtaí áirithe le go mbeadh siad in ann teacht cutha féin. An bhfuil idir gháil éonar ann a déitaimí se chur na ruúint do bheagán daltaí a d'eastaíonn tacaíocht bhreise utha. Inis tá éalsa chun leabhartlinn. Gormad Stella. Ar dús báda táach an láirt faoi riont rudaí ar chóirún smaoine bhead agus muidig olbhú le oscailt na scoileanna. Ní mór dún I bheith ré le bóla le teaghlaí agus le daltaí chun tuiscinnte áil ar an Tionchar a bhí ag an pandémach orthu ó mí mórta se caite agus cinchaí I bhfuil siad ó chuin. Ní mór dún Teangálaíonna le tuismitheoirí ar bhealach a chuireann ar is suamhnas iad. Ní mór dún carú le fuireann na scoile chun na haspáint dómh ghfuil tacaíocht ar fáil dómh sa scoil. Meas an muid go mbeadh gach dalta, ball fóin na scoile agus teaghlaí réimse lean móchan, smaointe, iompaíochtaí agus freagraí difriúla ar stras. Ar nóí, déanann se seo céal nuair a chuirtear san áireamh an méid a tharla de bharr COVID-19. Bei an chuide smúide na daltaí ag súil le galarráis ar scoil, agus le bula le cóide, múnseirí agus ball fórna eile na scoile. Bei go leor acu ag bís faoi agus bei faoisimh agus áthas orthu. Béidir go mbeadh cuid acu beag an áhairsach agus buartha faoi galarráis. Tá sé tábhachtach go mbeadh is ag na páistí ghfuil se go hiomlán nádúra na móchan seo a bheith acu.
Cuoine go socró an chuide smúide na dultaí arás agus téisiad a daithí na háirithe. Riann ball fórna na scoile, dultaí agus teaghlaí an spás céanna. Ba sé tábhachtach tacu le sláinte agus Folláine gach duine sa phobal. Ba cheart gomach tacaíocht fáil den na múnseirí chun a Folláine hain a Albert anas go mbeidh siad san nán tacu le Folláine na dultaí. Is dóigh go mbeidh comhairle fáilte agaí hána féin maidir leis na teorlínte sláinte peibli a chud a bhaim agus bhí scara fisiciúil a choinneáil sa Cumarsáid. Inis molamú díobh Thrámacha ag smaoinemh riachtanis scoileachta agus tuairt faoi sláinte agus Folláine fórna na scoile. Chun tuairt faoi riachtanis féin chóram na fórna, chud a gríomhnach a tain faoi ná cainte a bhaineann le do wasc oxygen héine chudart sa le dúir tú aire do riachtanis daoine eile. Ghlach páirt sna Seimineár Greasáin agus lé cápéisí teoiricha na Rhein Éideachas agus Scéalna, agus déan macnamh orú chun cuidiú leat I ri an tréimhse seo agus ar an mór amachrún. Tá Cumarsáid le tuismitheoirí carach maidir le holbhú le freastal riachtanis na dultaí iad rang. Tuairthe na haachmhainní atá ar fáil ar an suíomh Greasáin agus na doiciméid sa trás-strátéisí carachait lei seo. B'éidir gur bhaith le ceannairí na scoile agus múnseirí smaoinemh cén chuí féidir le principal habháil a chud a bhaim agus iad ag filleadh ar an Cumarsáid agus pobal na scoile. Ina leis seo, tá uirlisí féin mhaicnamh ann a theispáinna díobh ar ball. Seo é an crán féin chóram, agus léiríonn sé na rudaí le smaoinemh le sláinte agus Folláine na naoine fásta a chinntiú. Is iad fréamhacha an chrán a chothaíonn an chrán ar dús, rud I chintín go bhfuil tar ag freastal ar món riachtanis daoine. Is iad fréamhacha an chrán a chothaíonn an chrán ar dús, rud I chintín go bhfuil ag freastal ar món riachtanis daoine. Ina measc tá sé tábhachtach I chintiú go bhfuil tú ag ligean de cí, I chintiú go ndeithin tú go sláintiúil agus go réalta, go bhfuil aclaíocht a dhéanamh bhead gach lá, agus go bhfuil tú ag fanacht de deangáil le de chailech agus de cháirde. Ba sé tábhachtach dún chail siar ar an lista seo go réalta chun na chintiú go bhfuil na riachtanis seo á go líana ann. Tá sé chud tábhachtach céanna go bhfuil muid ag déileáil le stress móchánach agus ag tuairt aire dar sláinte fisiciúil. Tá strátéisí pásanta agus dearfacha ann I lug a chuidín linn déileáil le stress agus a chuiníonn sláán sábhailte muid. Smaoiní ar an méid I dteaibhre chuit san am atá caite agus na rudaí I dteaibhre chuit inis. Smaoiní ar an mealach a gcoinníonn tú choramíocht, oibre agus Scéal. Déan cínte go gcoinníonn tú le na nósanna a chuidín leat a bheith sláán agus sláintiúil. Tá uachtar an chrán féin chóram an tábhachtach agus muid ag réiteacht le oscailt na scoileanna. Smaoiní ar de choramíocht, oibre agus Scéal. An bhfuil tú ag caitheamh in ndearmacha ama ag smaoinemh faoi chóirsaí oibre. Stop tú ag smaoinú faoi d'obair agus an bhfuil tú áhairsach faoi chaile ráis ar scoileanis. Cad é a chuid as leat an choramíocht sin áil. Caithe Cumarsáid silar a bheith an chun na chintiú go bhfuil is ag gach duine céir de táid tarlú, cén uair, cén chuí agus cén fá. Carann se seo timpeallacht sábhailte a chruthú. Smaoiní féin tuiscint. Ar dús, cén chuí a máthaíonn tú. Céird iad na riachtanis atá faoi láthair. Bí réalaíocht faoi méid a bhfuil tú ag sú leis weit féin agus ó dhaoine eile. Smaoiní ar de chuid teornacha. Céird a chuiníonn sábhailte thu I dtaobh cuasaí scoileacht, fisiciúil agus móchan. Tuair tacaíocht do chomhlachaithe
agus tóg am chun Scéal ar a chéile. Chud am I látaobh agus déan macnamh. Céir de hastín weit chun na chintiú ghfuil daintin sunna agus sláintiúil. Cén chuí an féidir é seo bhaintach. Tá cóp den chrán féin chóram ar fáil sa strátéisi, chun má le documéid féin chóram neps agus chuige achoiní maidir le stos a ghlacha. Séir de Spectrum Life ná an Struchtúir Thacaíochta do Bhunscoileanna. Is féidir theacht tí den suíomh Gréasáin atá luaite anseo. Tá achoiní den scoil ar suíomh Gréasáin an tseirbhíse an orbairt ghairmiúil do Bhunscoileanna, nó PTSD mar beár animaró. Bheadh sé úsáideach na fáistéis seo a bháilú agus a thaispeáint sna siúmaí fórna. Iad de Cumarsáid le teaghlaigh, chur in núil dómh ghfuil tú ordealach ar sláinte agus Folláine na dáltaí agus nach féidir leis an bólam leanúint rá gan iad seo a chintiú. Idir dómh ghfuil na scoileanna chun tús áite a thuairt do gníomhaíochtaí a chuireann sláinte agus Folláine na gasúir chun cinn. Tuair aitheas do na hiareachtaí atá déanta ag tSamhail chun taú le fólam na dáltaí nuair a bhí scoileanna dúnte. Chud tSamhail ar a thuamhnas go mbeidh múinteoirí ag tosú ag an áit atá feiliúnach don dálta. Chonnaí múinteoirí i dteangáil le dáltaí agus le teaghlaigh nuair a bhí na scoileanna dúnte, ach mar a rá tSamhail in ná fánach de dteangáil, béidir gur bhair leat sean sa thuairt dómh taithí COVID-19 a deaghlaigh a riint. Béidir go léireach riint dáltaí riachtanas nua nó éagsúla. Béidir go bhfuil leat an cód tacaíochta do gháiltaí a úsáid chun díriú ar ábhar imní na dáltaí tar éis Cumarsáideanna le tSamhail. Tá uirlis féin mhaicnamh ar fáil sa strátéisi. Tá sí deara chun cabhair leat láidireachtaí maidir le principal habháil a ainj. Is féidir í a úsáid chomá chun cabhair leat riint scileanna a orbairt. Má aimsíonn tú riachtanas, tá gníomhaíochtaí sa strátéisi chun cabhair leat leis seo. Nuair atá macnamh déanta ad ar oscailt na scoile, béidir gur bhfuil leat smaoinemh ar conas a leanas tú rá leis an obair Folláine seo sa scoil bhliain nua, agus tú ag socrú ar ais ar scoil. Nuair a thosaíonn an scoil bhliain nua, molamuid ghlacha leis na teachtareachtaí seo. Déan go ré ag a tús le breas suas. Séir de tá gceistán le seo ná gur chóir do Bhunscoileanna pleanáil chun díriú ar dús ar chaidrimh a bhhainú nó a abhainú agus in sin féchann si ríist ar strátéisi agus scileanna fólama. Réiteoidh sé seo an bhunchloch le haghaidh fólam amach anseo agus le breas suas. Maithíonn daoine ghfuil prán ag baint le fille ar an gcuiclam, ach má chatar am ag socrú rais agus ag olbhú na dáltaí don ólam roimh ré beidh tar dearfach fad thairmeach ar sin, agus is dócha go laghdó sé sin stras an dálta agus stras an Tionchar. Maidir le déanana go ré ag an tús le breas suas, moltar go ná chóirsaí an lé agus struchtúir na scoile a bhainú. Go háirithe do na dáltaí óga agus dómh siúd atá ag aistriú, mar shampla na níonán sóisireacha. Éist le glór an dálta maidir le céird atá mhóthú. Is dócha go mbeidh sé níos deacra ar go leor de na dáltaí sí agus díriú isteach ar feadh tréimhse ama tuisc nach rá sé de cleachta na scileanna seo ar feadh riint mianna. Béidir go mbeidh cuid acu giodamach agus dí rialaithe. Béidir go mbeidh cuid eile acu tuirseach nó go mbeidh an níon sin ag smaoinemh ar rudaí eile. Bána siad leas a sos na glúiseachta agus cleachtaí oibre níos gide.
ach más féidir leat caidrimh agus suamhna sa crothú chuideá tú le na dáltaí a bheith páirteach san ólam. Ca am ag dal séir ar an mhólam ó nura, ribh obair nua a thosaí, agus chur dáltaí ar a thuamhnas go méar siad soas. Mar tá déanta ad sa phleanna le haidh fille ar scoil, lean a rá ag úsáid chuig principal habháil. Sábháilteacht, suamhnas, nascacht, féin éifeachtúlacht agus éifeachtúlacht phobal, agus dóchas. Mar tá ráit an, cabhraí principal habháil le freagairt éifeachtach híocha sóisialta i dúirt. Cé gur minic a chuirtear lár iad i lista is de bottom chearcalach échas tú an seoiad. Léiríonn se seo tábhacht na principal go léir agus an bailach a bhfuil tionchar acu ar a chéile. Is féidir le ceannairí scoile é seo úsáid chun córa a bheith acu faoi oscailt na scoile. Sa strátéisi, tugadh tú ar smaointe maid le conas principal habháil a chud a bhaim agus tú ag smaoinemh ar oscailt na scoile. Béidir gur bhá leat smaoinemh ar conas na principal seo a chud in nuail do thismitheoirí roimh an oscailt. Déit fá é seo dhéanamh trí Achoimre thuirt ar na céimeanna sábháilteachta atá cuireadh i bhaimad. Chur in nuail gúil tú dóchasach go mbeidh bliain bhreathúil acu agus gur bheith sláinte agus sábháilteacht na dáltaí an rud is tábhachtaí. Má bhíonn tú gur bhreath gach duine deacrachtaí agus gur freagra nádúra é is amhlaí go gcuideá se seo timpeallacht sábháilte a chruthú de thismitheoirí. Maidir le suamhnas a chur chun cinn, béidir gur bhá leat meabhrú do na tSamhail chun éon ábhar imní atá acu a riint chun má le aon rud a tharla le linn na miana atá caite. Tá riint bha achoinní an chun cabhair le dáltaí aistriú Thacaíochta agus socrúisteach sa scoil bhliain nua. Breannaigh ar seoir neps maidir le aistriú ar easar scoil agus ar na hachoinní eile atá luaite sa strátéisi. Tá móna teicneolaíochta an úsáideach chun eolas scoile a chur in nuail. Is féidir samplaí den mó seo a fháil sa strátéisi. Muoine cuid na scoileanna bhí sean de leagad amach na scoile agus tá siad ag moladh do cháltaí féchan dearú roimh oscailt na scoile. Sna fhí sean seo chuirtear béim ar chleachtais sábháilteachta ar chóda bheith an agus i dtéach cuidiú le sábháilteacht, suamhnas agus dóchas a chur chun cinn. Feicimid an seo sampla de rang le haidh an chéad rang arás. Tá leideanna den seisiún seo ar fáil sa strátéisi. In aineoin go bhféadfadh an chuma a bheith air gúil te silar, ní mór dún na rialacha a bhaineann le sláinte agus sábháilteacht a bheith coram le sláinte thicolaíoch. Margheall ar níomní féin, déit muis dearmad a dhéanamh ar nósanna dearfacha. Béidir go gaithmuid iarracht cointíosacha dhéanamh fáilte a chud roimh gach dálta agus iad ag teachtasteach sa siúmaranga. Déan gáide agus chur fáilte rompú isteach sa rang. Mura bhfuil ana adarú, cudú hain in ana dómh, agus tú ag bula lo, agus fear a náimneacha arú. Ban úsáid as ráitis dearfacha ar nós, tá se go hálann thua eiceáil ar easar scoil. Nu, tá áthas ar a bheith ar easar scoil, tá súlam ghfuil áthas orta chomá. Gan doubt be go leor ceistena ag dáltaí. Sprág agus freagar ceistena chomachanta agus is féidir. Seachan, tuairismíocht agus cuine ghfuil se ceart go leor rá nach bhfuil an freagar ad. Aber lo ceiste chuid ar a tSamhail más gá. Aibríonn dáltaí chun na fiideann féin chuma chun cíal amhaint as a nán féin, agus mór dogann tú eolas crin dómh líana siad isteach na bearnaí a thain. Sean dúchláin atá an ná principal Goldilocks a úsáid,
agus méid agus level an ólas a bheith díreach ceart más féidir. Cuoine freisin tá sé ceart go leor níl sama rá. Dí an ólas a riint faoin na réalacha a bhhaininn le COVID-19 agus conas fannach sábhailte Scéal. Ní mór do daltaí a bheith ar an ólas nach bhfuil éon grúpa faoi le freagrach as COVID-19. Chua se a bhaim ar an dain iomlán agus ní mór dún na réalacha a leanúint chun aire a thuirt dún hain agus do dhaoine eile. Sa seisiún seo, déitá smaoinemh ar úsáid a bhaint as an millóg oibre ón trás sráidthéisí leis an tSamhail má thaithí ar COVID-19, agus pléigeanna ar na cosúlachtaí do gháiltaí agus ar na héagsúlachtaí. Is féidir leat an gníomhaíocht seo a Urbert i rang Athléimneacht, Scéal nó Thrámacha. Ionas go mbeatha daltaí ghfuil sé de gceannas ar imeachtaí, déitá an seisiún seo a úsáid chun daoine óga a bhealach le bheith páirteach a gcúrsaí sábhailte. In aineoin gur bainisteoirí do scoile nó Seimineacht na seirbhísí sláinte a chocraí na réalacha, is féidir smaoint na daltaí bhálú faoi cén chuí ar féidir linn clú le réalacha nó taú leo. Déiteach siad cinenne dhéana faoin áit is fearr chun an ddíchaill an lámh se sin hand sanitizer a chud nó a bóstear chrocha chun réalacha a theaspáint. Is féidir leat fiú ar na daltaí smaoinemh faoin méid gur féidir leo dhéana mar dhaoine éonar agus mar grúpa, chun cuidiú leo féin le linn an tréimhse seo. Scríobh síos na smaointe seo agus i léirí na freagraí. De réad mar a théann an bhliain a rá, béidir go neamseoidh siad ní smús trátaisí chun éad féin agus na daltaí eile a choinneáil sláán. Bíodh meon dearfach ad ach bí ionraic. Mar shampla, úsáid ráiteas ar nós, sílim go bhfuilmuid faoin Eispéiris chun deide a chur leis an seisiún. Tugtar Achoimre na chéad sleamhnáin eile ar na bailí ar chóir duit caitheamh le daltaí agus na rudaí gur féidir leat a dhéana chun prinsipal habháil a chud a bhaim i de chleachtas. Ba muid ag labhairt faoin na bhfuil ólasán faoi Tionchar stras agus tráma ar an Insint. Mar shampla, múnlaí ar an tráma, metaíocht agus dearcha an áis. Tuirfar Achoimre ar gníomhaíochtaí practicúla chun na prinsipal agus na múnlaí teoiriciúla seo a chud a bhaim agus tá siad ar fáil sa strátaisí. Tá roinh saolacha scoileachta ar bhaile na chuirte strachaine. Is saolacha iad a chará slibh uair gaidraibh le daltaí agus iad ag fille ar Scéal. Furbíonn saolacha a bhhaininn le tráma, le Athléimneacht agus teacht chugat féin a ríist, se sin resilience and recovery. Cuideoidh na saolacha seo a bhhaininn le tráma na 5 prinsipal a chud a bhaim. Crothaigh siad timpeallacht scoile agus ranga a cháis an Folláine agus an ólam. Is iad péis agus na 3 áranna an tanim atá air na saolacha seo. Ba muid ag caint freisin ar obair an Dr. Dan Scéal, ar obair an Dr. Tanya Payne Bryson, agus ar chunceap na híntin óachtar agus íochtar. Léirí tar sa churchaige seo na bailí le nascacht a chothú le daoine óga. Spragan se spríolacht, ghlacha, fisreacht agus dóibh. Go maith leis seo, tugann se spás sábhailte do daltaí inar féidir leo a bheith oscailte agus Cumarsáide dhéana. Bainann spríolacht le timpeallacht spríúil a chrothú nuair atá sibh ag déanamh Cumarsáide le chéile. Is féidir linn an spríolacht a sprága trí gníomhaíochtaí crothaíocha a chud a bhaim. Má úsáid ar spríolacht, bíonn timpeallacht oscailte agus cordiúil ann inar féidir leis an dalta a bheith ar a thuamhnas. Bainann ghlacha le meas dearfach gan choineal. Ghlachfar le gach rud a dhéanann an dalta.
Cuireann an duine fásta nuail chomá go bhfuil tuiscint acu na cúiseanna le humpar an dalta mar is ionan iompríocht agus Cumarsáid. Nuair atá an tumpar feibhach agus má tá gá an dalta a cheartú, déiteach duine fásta a rá, is féidir am a eiceáil go bhfuil tú mí hásta ag fannacht ach ní féidir leat na brégan sin na háirint ó áine. Is féidir den ghlacha leis an mealach in dhéanaan siad Cumarsáid gan aon túló. Cuireann se seo an nuail go bhfuil meas dearfach gan aon chodíalacha acu an dalta, ach nach bhfuil an tumpar seo sásúil. Baineann fisreacht le bheith ag cuid ceisteanna an dalta bhí go taithí le iontas i do chu. Trí bheith fisreach chuireann daoine fásta in nuail gúil siad a géar scéal an dalta a thuiscint. Méadaonn se seo an seans go nusclaigh an dalta suas gan agla go ndéan for brethúnas nó ortha. Nuair a bhíonn daoine fásta fisreach, bíonn spéis acu sa méid a tharla den dalta seachas céirt atá mícheart leis an dalta. Siad atá i gceist le dáibh ná nuair a chuirtear nuail go gníomhacht an dalta go bhfuil a go de mothúchan agus smaointe tábhachtach, agus go maithíonn an múnseir an méid a tharlaíonn den dalta in áiríre. Thug an Dr. Dan Scéal agus an Dr. Tina Bryson conceap an Insint uachtar agus íochtar mar bhealach le labhairt faoi conas a oibríonn an Insint. Ag úsáid staide an Insint a thuiscint, feicimid seo go bhfuil an Insint tóca ón mbun níos. Is é fréamh na hinseanna ag an mbun a leagan an mbun chlach le haghaidh iompar. Tá an Insint hí staide freagrach as feimine nós anallú agus ag bra mócháin. Freagraíonn an páirt seo dar níonsin do chuntúirt chun muid féin a chosint. Tugtar freagairt, trid, éalú nó ró, nó fight, flight or freeze, mar bear animid sa méarla. Tá an Insint hóstaide freagrach as feimine níos casta nós smaointeoireacht chriticúil, planál, ag réiteach feibanna, cóirdeas a dhéanamh, agus ar mócháin a rialú. Cairríonn an Insint hóstaide leis an Insint hístaide, le smaointe agus mócháin a rialú. Nuair a oibríonn an dá Insint le chéile, tá an dalta inán feimú agus smaoinemh go sileir. Má chuoine muidir, is an staide ceann de na písaí is tábhachtaí I deachá stóir, mar ligeann se chuid glúiseacht idir hóstaide agus hístaide. Idir an chuí céanna ligeann an staide san Insint an dá físa den Insint Cumarsáid a dhéanamh le chéile. Ach nuair atá an Insint hístaide trí na chéile de bhór mócháin láidir, chuirtar bach ionas nach féidir leis an Insint hóstaide teachtareachtaí a fháil agus mar sin aíonn an dalta dí rialaithe. Ach tá rudaí féidir le daoine fásta a dhéanamh chun cabhar le daltaí an bach sin a bhaint den staide. Mullen Scéal nás go chothú leis an dalta. Cialann se seo go gahamid a haspáint den dalta gur féidir linn na mócháin a airínn siad a thuiscint. Má dhéanamid seo, breathann an dalta go bhfuil siad sábhailte agus go dtigeamid iad. Nuair atá an dalta suamhnach is féidir leis an Insint uachtar Cumarsáid a dhéanamh leis an Insint íochtar a ríist. Rud a chuidín leis an dalta láirt faoin achtra bchúis leis an dí rialú móchánach. Tug an saoil na trí áranna sampla dúin maidir le conas is féidir boga ó hístaide go dtí hóstaide. Is féidir le daoine fásta trí chéim a leanúint a chuideos le daltaí atá dí rialaithe. Seasan trí ár an Dr. Perry de réasúnaí, réití agus rialaí. Jeadan an Dr. Bruce Perry
nach mór de daltaí a bheith sa chuid darnín sin atá socair le go mbeidh siad an náin dul an lech go thomláin leis bhólam. Ní féidir le fólam tarlú má tá an dalta dí rialaithe. Siúr atá gceist leis an chéad chéim, réasúnaí, ná déileáil leis an stras a bhuahamid ionas go mbeadh an an feimú agus smaoinemh go silar agus go suamhnach. Sa dara chéim, réití, léiríonn tú go dtigann tú smaointe agus móchan an dalta agus cuireann tú thuhéin i gcó réid lo. Déan Cumarsáid leis an dalta trí chadrimh tuiscinnach. Bíoch bá ad do mócháin an dalta agus cud ar a thuamhnas iad go dtigann tú an chuí a bhfuil siad ag mothú. Nuair a dhéantar é seo breathan an dalta sláán sábhailte, mar tá duine éigin i ggéireadh iad a thuiscint agus tacaíocht a chuirt dóibh. Is é rialaí an áir dearnach. Nuair atá an dalta sacraí síos, is féidir leo na písaí an Insint a bhaineann leis an rialú a úsáid. Cabhaí leis an dalta rialú agus banistú a dhéanamh ar an stras. Tacaí leo iad féin a thuamhnú. Nuair atá muid ag marachtáil le bagairt, cosú leis an ban déim seo, is iondúil go bhfuil muid ag feimú ó íochtar an Insint, se sin an Insint híos taighde. Seo é an chuid an Insint a bhaineann leis an marthantas, se sin tSamhail. Ach, chun dul an lech mar is ceart leis an bhólam, caithfidh muid faoise bheith chuirt don fórt seo darnín sin. Is ag an buinte seo gur féidir le daltaí, áid agus páirteach leacha ina bhólam féin. Cuidín na curchaige seo leis an dalta agus an Tionchar boga go háit inar féidir leis an bhólam tarlú. Metachoimneacht nó metacognition a chlétar ar an cleachta seo. Chomála samhlacha scoileachta chun ar gaidirh a seoirú is féidir an tarint ar an teoiric agus taighde scoileachta le tuiscint níos fearr fháil ar fólam an dalta. Baineann metachoimneacht leis an tuiscint atá ann ar conas a bhólamíonn muid. An tlí a núsáideann muid scoileanna agus stratéisí chun ar bhólam a phleanáil le monatóireacht a dhéanamh ara agus conas an ólam a bheas ionas gur féidir linn ar gcurchaige a chud an oiriúint le cabhrú le riachtanas fólama. Ní raibh daltaí i siúmaranga ó mí mórta se caite. Mar sin bainne siad leas as cailséir ar na bróiséis seo. Ní mór na próiséis seo ar nós áid, cuine agus ag réiteach faibanna a chleachta mar roisiad an úsáideán ar feadh tamil. Bí silar leis na daltaí faoin na scoileanna a thílíonn tusa mar Tionchar atá ag teastáil mhóthú sa siúmaranga. Baineadh daltaí tairbhe as teoir agus stratéisí chun áid, pleanáil agus cuimhne aidhmiúil a Urbert. Béidir go mbeadh cabhair teastáil ó gháiltaí dí sinne chun an bróiséis seo agus na stratéisí a rognaí siad a amsú. Teastaíonn ó leanaí cheadúint ghuiil siad a gceannas agus ghuiil tionchar acu ar a bhólam. Cuireann meoin an áis béim ar an gcuimhnach dagan buanna agus cumas leis an dúchas ach go ndéantar iad a Urbert trí iarracht. Dearann Carol Dweck is cuma faoi leibhil an chumas atá ad. Is é an iarracht an rud is spreagann an chumas sin agus a dhéanann éachtaide. Spreagann an Tionchar na daltaí chun iarracht a chud isteach i nach gníomh agus na stratéisí ceart a úsáid le haghaidh an gníomh sin. Léiríonn taighde go gcuidíonn an dearcadh seo le daltaí fáil thairis na dúchláin ar bhealach níos rathúla trí iad is spreaga chun na gcuid iarrachtaí agus a gcumas a bhéadú. Má chuirtear chun cheap meoin an áis i gcuimhne do gháiltaí, cabhair se leo má bhreathann siad go bhfuil siad tar éis titim siar ina gcuid fólama de bhór dúna na scoile. Seo inisibh a dteas chuig mo chomhlachaí stelle. Gur mágad éilsa, mar a luath cena má thugtar tús áis den na lána,
Tacaíoch an curcaige seo le cách I bobbal na scoile, agus iad ag bre go bhfuil siad sábháilte, neadathe agus ar suaimhneas. Spreigigh sé éifeacht dúlacht den todhchaí comá, agus túair dóchas dóibh don bhile ar scoil. Tugann an céad cúpla sleánán eile roinn samplaí dus na cineálacha gníomhaíochtaí is féidir leat a dhéanamh chun principal habfuil a chur chun cinn. Ní gá clí go doch daingean leis na gníomhaíochtaí atá listathe sa chuid seo ach an irid. Comá leis na samplaí atá luaite an sa, be gníomhaíochtaí ag scoile na hena féin ar nói is féidir úsáid chun Folláine na scoile a cothú. Tugtar chur síos ar na smaointaí agus na gníomhaíochtaí atá luaite an sa tre stratéisi. Tásúlagainn go garóidh siad le scoileanna sa tréise gnóthach amach an sa. Tá tuile samplaí tugtha sa tre stratéisi. Féicimid ar thábháilteacht ar dús. Beg daltaí ag fille ar scoil agus beg trórlínta nua sábháileachta I bhaim mar scoil I níag den scoil a bheith dúnta ar feadh tréise ada. Is féidir linn carú ló leis seo, ag cintú go bhfuil isacha cad leis gur féidir ló a bheith ag sú leis. Is féidir linn iad a bheile le bheith pórtach agus rialacha an ranga a thocrú agus ád Eispéint. Is féidir le córá agus ról immert carú ló an córas nua a hiiscint agus bheith dearfach faoin na gommas na heithrithe nua a bhanistú. Má bhaintear úsáid as ledanna feiceálacha, póstéir agus marcálacha uair lár, is féidir ló a bheith ina meabhrú de gach dalta, agus tá sé sin táchtach go háirithe dus na daltaí le riachtanis I dtachas speisialta. Má thugtar legan amach sa léir den struchtúir den lá de galtaí, caróigh sé chun timpeallacht ranga thuaimhneach agus thábháilte a crothú. Mar a phléitar níos luatha, mulamíd freisin de scoileanna an tam, an spás agus an deis, a chuairt a galtaí a daithí ar COVID-19 go roinnt. Tá is againn go mbeidh Eispéiris éagsúla ag daltaí agus na scoileanna dúnta, agus tá sé táchtach amthógáil chun an nasc sin atá gibh leis na daltaí a cothú agus Herbert Tille trí deisna thuairtómh an Eispéiris a roinnt. Nuair táimid ar suaimhneas, tá ar mothúcáin faoi smacht agus táimid rialathe agus réig le tuairt faoin saoil. Tá gríon rialáil dar gommas ar gullan a thuaimhnú le go méimid réig le bheith rán fórteach sa saoil. Más ar leibhéal thóisialta, leibhéal na mothúcáin agus go dainn féin ar an leibhéal cogníoch. Míníonn Louise Bombéir a bhfuil cuid mhór ibre déantacha sa réimse seo, go dagamid ar an saoil mar lenaí le roinnt meicníochtaí a choiríonn linn na mothúcáin atá againn a bhanistú agus a ceann Mar shampla, an cumas atá ag an báiste dúil leis féin a ceann Seo cumas atá có ón gníomháin nach raibh fála me gceist. Tugtar féin rialúcháin ar seo. Sa cadramh atá againn le nar tSamhail, fálamíimiad an tlí chun córialú a dhéanamh, mar shampla, nuair a luascan tSamhail lenamh a núnas a náil, nuair a bhíonn tSamhail ag sún trí, ceann an páiste na mothúcáin agus déanann sé suaimhneas. Ina amach dáma, fálamíimiad chun is féin réalú a dhéanamh ar an féin, sé sin le rá go bhfálamíimiad argad meicníochtaí agus stratéisi a úsáid chun ar gullan a suaimhnú. Maidir le forbert na stratéisi a bhaineann leis an bhéin rialú, bíonn ámanta ann gur céim riachtanach do galtaí a bheith ag córialú leis an múntóir. Is féidir leis an ggóteáil seo ó thaobh na mothúcáin de, cabhrú le daltaí a gcuid mothúcáin féin a aithint agus a cheangailt leis an ggóthaigs ina dagan an mothúcáin seo chun cinn. Cabhraíonn sé le smacht a Herbert ar na mothúcáin sin dá réir. Cabhróidh sé seo ar fad le hiarachtaí an dalta na stratéisi féin rialú seo a thuairtló. Tugtar fáisnéis faoi cóteáil mothúcánach sa tre stratéisi. Tá gníomhaíochtaí eile sa tre a bheith cabhrach mar shampla, gníomhaíochtaí le meon suaimhneas Herbert, gníomhaíochtaí macnamh, gníomhaíochtaí glúiseachta, léarthabhlú agus cleachtaí análathe. Cabhraíonn imeachtaí féin rialathe de friúla le daltaí agsúla, mar shampla, tá gníomhaíochtaí rialathe ardú ann agus gníomhaíochtaí rialathe íslú ann. Bíonn daltaí áirithe atá róspreagtha,
Bíonn rialú ag teastáil uthe seo, leis nó mothúcána íslú agus a ceannsú. Bíonn daltaí eile ann a bhaineann leas as gníomhaíochtaí rialathe chun iad féin a bhuascailt agus a ordú. Is samplaí de rialú ordú iad réaltléimene, agus is shampla de rialú ísle é gníomhaíocht machnamh nó mindfulness activity. Is féidir le gníomhaíochtaí eile mar bhrúigeanna balla nó yoga cabhrú le daltaí féin rialú comá. Is é atá gceist le scí céimethe cuileanna ná do bhealach ibrú síos tríd an gcorp ag fásca agus ag scoile na matánaí ag súil de réir a chéile. Cabhraíonn gníomhaíochtaí machnamh le daltaí a bheith phríomhathe san ámí láthair a cabhraíonn gníomhaíochtaí glúiseachta díriú ar an obair atá idir lámhaigin agus an stad bathúcánach atá ordan a athrú. Tá roinnt eachfaní den sco ar fáil ar thaobh Greasáin an tuirmhís Arbert garamúil de Bhunscoileanna. Tá gníomhaíochtaí análathe ina nuair leis antáchtach chun féin réalú a Arbert. Tugtar fáisnéis faoi conas chóteála dhéanamh ar ceithre cinál gníomhaíochtaí análathe sa stratéise. Éis de méadanis le tafad de cleachta haulú nó visualisation exercise a déitfá a úsáid ar scoil lena páistí. Dún de thuúla agus saolaí, ghfuil tú ag siúil síos cosán lean ciún I dtreo na farige. Agus tú ag siúil, maithíonn tú ghfuil tú suamhnach sláán, ionalú isteach go domhan agus amach I ríist go ré. Cloiseann tú na tonta ag brise ar an trá. Fáin tú balla na farige. Maithíonn tú an téir álainn uair ar deireann. Agus tú ag siúil síos an cosán ag ionalú isteach agus amach go máil agus domhan. Maithíonn tú an gcarne faoi de chosa é bog agus te. Tá an ghrian ag tainmh agus an farge gorum ag lonra. Tugann fuam na donta ag teacht chun trá, sólas agus suamhnas chuit. Agus tú ag breanú amach ar an bharige, is féidir leat donal a chur I dún le bhrithim na donta, isteach go máil agus amach go domhan, suamhnach sonna. Maithíonn tú teas na gréine ag líana de cholann, agus tú ag féchant I dtreo an tuisce atá geal, gorum, glas. Trá ada orga atá an, agus níl duine ná deoraí an a chu héin. Is leatsa an trá seo, an áitse, an táimse. Tú ag ionalú isteach ag líana de cholann le teas agus suamhnas, agus ag ionalú amach ag scoile bhairt gach teannas. Agus tú ag ionalú go máil domhan le gúnaí, sí síos ar an gcarne. Agus tú a hí in sin go ciún, is féidir leat breanú ar na tonta ag brise ar an trá. Tá an tuisce gorum agus geal, agus maithíonn tú an suamhnas háartart agus tú ag breanú. Maithíonn tú bhfuil tú sláán sábháilte agus sonna sásta. Níl an a chu héin, ar de frá féin, I de áit féin, I de am féin. Tá tú I de hí an seo ar an gcarne bog te. Ag sú na gréine, maithíonn tú bhfuil tú láidir, socair agus ré le fille. Ag ionalú isteach
agus amach go máil dain. Anis branímis gníomhíochtaí atá ná nascacht nó an ceangail sin a crothú. Tar éis deis fáilte a chur roimh na páistí a reis ar scoil, agus deisiúir dóibh dul i dtaithí ar na rialacha agus na nósreachtaí nua. Tá sé táchtach an tam agus an deisiúir dóibh óma cathab le na gáirde atá acu hena féin agus aithne a chur ar cóirde nua. Is spellí spríúla iad cluichí cuideachta agus gníomhíochtaí an grúpa chun cabhrú le daltaí aithne a chur ar a chéile a ríist. Le fáil amach cad iad na rudaí a theithníonn lo, na rudaí nach deithníonn lo agus na rudaí a bhfuil spéis acu iontu. Is féidir le cluichí ar nós gá íorna agus bréag amháin agus ar a bhar leat a bheith teithnamhach chun cadramh a Herbert. Tá nasc sa trasstratéisi chuig siomh Greasáin ina bhfuil a lán samplaí de cluichí ina bhfuil scara sosialta iontu. Cabhraíonn gníomhíochtaí ranga omláin an ranga Herbert mar grúpa, mar ordan agus mar phobal, mar shampla, tóiríocht taisce timpeall na scoile ar watha le sprí. Tá eolas ag scoileanna hena féin, ar imachtaí ina mín tionscnamh á dhéanamh ag na daltaí le chéile ar an bubal áitiúil agus go daint féin ar an scoil. Déiteach an bhliain acadúil seo a bheith go maith chun tionscnamh a chur chun cinn ag díriú ar éanúlacht grúpa ar a bhar leat mar rang nó mar scoil a thuairtear. Spráig gníomhartha randomacha cináltais nó random acts of kindness as béarla chun cóbhá agus tuiscinnta crothú, agus a Herbert sa seomáranga agus a timpeallach na scoile. Curthaigh an príocht mar seo le timpeallacht dhearafach agus timpeallacht thacúil de cách. Chun meon na féin éifeachtúlachta a chur chun cinn, chur gaoine dus na daltaí go bhfuil glór scileanna léirithe agus forbartha chun dailá leis na dúshlán a deascar ó COVID-19. Chur meon fáisí láthair agus léirigh an meon seo. Spráig na daltaí agus chur ar a good súile gur féidir le buntáiste a bhaint as an gur chuige seo, má churann siad an iarachtasteach agus má ránaíonn siad na stratéisí carta. Mar sin, brethnóigh na daltaí ar ghúshlán mar dhéiseanna agus iad ag tuairt faoin bhoghlaim. Feicigh siad agus tuigh siad an sin gur féidir le cumas athrú de chora ar iarracht, cleachta agus coméad leis an teasc atá idir lábha. Is féidir cabhrúla daltaí comá nuair spreagtar iad na feibanna a réiteach nuair tá feib ghúshlánach rompo, mar shampla, nuair is míon lo éirí as tuis gur cosúil go bhfuil an obair ródheachar, nó nuair bhíon aséantas acu le duine. Gach seans go mbeadh sé ina chuidú iad a spreaga céimeanna réitethe feibe a lenuint. Má caihamíd am ag múna de galtaí na céimeanna atá gceist chun feibe thorú, éiríonn siad níos neamhsplách agus níos cumaisí ag banistú feibanna ó lá go lá. Ach moltar a bheith cuaramach ná gur míad isteach ar róluas sa phróisis seo, agus sin ag tuairt réiteach na feibe dóibh. Bhíonn éifeacht ag buint le teascanna agus dúilgaisí a chuairt de galtaí, mar cuireann sé nuail go bhfuil muoín a gut astú, agus is slí cumasach é seo chun chur le féin éifeachtúlacht an dalta. Is féidir le daltaí a spreaga chun féin chaint dhearafach a cleachta mar tá mé ag feabhsú. Is féidir lom é seo a dhéanamh go hanamha. Rinne mé job mát de. Léiríonn sé seo cad é atá dearfach fuatha féin agus an stad ina bhfuil siad. Is gá sciil difriúil iad mulla a thuairt agus mulla a ghlacha, agus ní a gcónaí a bhíonn siad éasca amhlamm. Caithfar an sciil a bhuana de chuid mhuardaltaí. Má aithníonn siad agus má chuireann siad anam ar na láidireachtaí agus tréthe dearfacha seo, atá antú féin agus an líne eile, caróg sé sin lo a bhéin éifeachtúlacht a Herbert. Cuirigh sé lena ggurcail córdas atá acu agus déanfar tuile Herbert ar na tacaíochtaí hóisialta atá acu.
Léirigh an dóchas agus úsáid gníomhaíochtaí chun dearcha dearfach agus dóchasach is spreaga don bhliain atá amach roin agus don todhchaí. Má chuireann siad ainm ar nóchas agus ar a bhíseanna, tá daltaí ag leag amach a spruchanna persanta féin don todhchaí. Má scríbann siad a go dóchas ar scamal, agus iad a chur ar fós déir spéir, cáróigh sé seo leo a spruchanna a hallú. Bealach má chun dóchas agus eagna dearfach a cumad is sé an díolann buíochas cín lé a chinál. Déantar tafad de rud amháin a bhfuil idir buíochas gach lá. Litir cúm féin sa todhchaí, gníomhaíocht ón trasstratéisi, cáróigh sé seo leis na daltaí díriú ar cad a gapan siad atá amach rompo. Tacaí gló chun insint dhearafach nó scéal dearafach a crochú faoin na Eispéiris. Túair am dómh smaoine faoin na rudaí dearfacha, chomh mailis na dúchláin ag an am seo ina Scéal. Díreach ar na rudaí agus ar na seifteanna a cáraigh leo go dtí seo mothú níos fearr. Léirigh an dóchas trí Eispéiris féin a roinnt leis na daltaí. Tá eolas curtha ar fálagan sa trasstratéisi maidir le cur chuige inste crán na bethe úsáid. Déiteach tascadán todhchaí a bheith amach chun deis a thuairt dómh a daithí a chur nuail dus na glúna atá le teacht. Beidh seirbhís tacaíochta idachas thuasla ag reachtáil feachtas ag fille ar scoil dar teadal a reis chun mo todhchaí, a críochnóigh le tascadán todhchaí a crothú. Tá gníomhaíocht maidir le tascadán todhchaí sa trasstratéisi freisin. Tar éis rointam a cahabh ag brethnú ar gníomhaíochtaí molta de gach ceann de fronsbal hapfuil, tá súlagan go bhfuil tú in ann na moltaí agus na stratéisi a thógann isteach i do bhúntóireacht agus i do cleachtas le thuúla. Agus sin á dhéanamh bretheadh de galtaí an tábháilteacht, an suamhnas, an ceangal, an éifeachtúlacht agus an dóchas. Béidir gur fiú smaoineh ar na cuig fronsbal seo mar cuig cinn in aigean lé. Anis seo ríist éalsa chun lenúint a raig. Moltar an tród atá pléite an go dtí seo do gach dálta, ach tá roinh prinsipal breise an atá níos feilúnach do cháltaí le riachtanis éideachas speisialta. I measc seo tá dáltaí a bhfuil riachtanis éideachas speisialta acu agus dáltaí a d'astíonn tacaíocht breise mhóthú agus iad ag dul an lech leis an méid atá tóirlaí. Tá sé deacair a bheas cén chuí ar déadal dáltaí le dúna na scoile. Bei roinh dáltaí ag bra go bhfuil an fille ar scoil dúchlánach agus bei roinh eile acu ag déadal go maith leis. Mar sin féin, cuideó sé Cumarsáid a dhéanamh le tSamhail roimh ré chun an aistriú a dhéanamh níos éasca. Tá sé tábhachtach cuinú go dacóidh cur chuige iliaach le sláinte agus Folláine gach dálta. Is féidir ábhar ar idir gealú lena chinsú gúil siad cura an éireúint do cháltaí a bhfuil riachtanis éideachas speisialta ag dul chomh leis an bhólam a héascú. Tá san gúil seans an go dag go riachtanis nua chun solas, mar sin tá sé tábhachtach go nacamuid an tam mac na bhíonna ar na riachtanis aistria a hagan chun cinn le linn na tréimhse stocrúisteach. Agus muid ag taú le dáltaí atá ag fille ar scoil agus iad ag dul i dtaithí ar an mbliain acadúil nua, ní mhórgann seiceal isteach leo go rialta agus gan ghlacha leis go dtuigeann siad na himeachtaí agus téirmí nua a bhaineann le sábháilteacht. Le cuidiú le Cumarsáid má úsáideann muid áiseanna afrach níl muid ag bra an iomracha ar an focail láirtha, agus is féidir le seo a bheith cabhrach do gháiltaí. Agus ar nóí éist le go an dálta. Mar sin, céir atá ráit ag dáltaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu faoi céir atá bóthú ina gcuid Scéalanna. De réid píos a taighde a rinne tara midjin agus a cólacia a chohíle san ideag, bhfuil páistí agus daoine óga a bhfuil riachtanas éideachas speisialta orthu na leideanna seo a leanas. Cabhraí linn go léir cóirde a dhéanamh agus iad a choinneáil. Chud anna orann. Bí linn nuair is gáadún labhairt le duine éigin.
Gen cínse gúlamuid go léideanán páirt chhlacha sna himachtaí. Tír cuide dar deileí agus cabhraí le páirt chhlacha is Scéal na scoile. Bíodh go leor spóirt, imachtaí agus clubbanna éagsúla fáil. Ghlach le gach duine agus léirí meas agus cináltas de gach duine. Cuidí linn mothú sábhailte Scéal. Lig dún fólam agus páirt chhlacha in rúpaí. Tír dún trealamh a chuidín linn agus muid ag fólam agus ag súgra. Smaoiní bhealaí eile faoi le cuidú linn. Tá simúil go bhféad faoi iad a legan amach de réad chuig principal habfáil. Léidann se seo ghuilas ag leanaí go maith céir a heastain mhóthú. Agus sna fá ghuiil teach tábhachtach sin éisteacht le glór an dálta. Fuain si úsáideacha iad na fuintí seo leanas chun taú le dáltaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu. Tugadh tú Achainí gov.ie chun taú leis an bhile Scéal. Tá nídeag Achainí agus ólas breise a bhhaininn le COVID-19 thiomh Greasáin education.ie agus NEPS chun taú le dáltaí agus ag file Scéal agus ag boga chun cinn lena gcuid éideachas ó lá go lá. Tá réimsí Achainí ag an NCSE chun taú le leanaí a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu agus ag file Scéal. Beidh siad fáil thiomh Greasáin an NCSE. Tá cuasaí agus ólas ag ionad uachas Middletown freisin a charas le taú le daoine óga, lena deileí agus lena gcuid múteirí. Tá Rnna'n COVID-19 ag an garantacht uachas as I am áit i bhfuil Achainí, Seimineár Greasáin agus ólas an a charas le daoine óga agus a deileí. Tá réimse Achainí agus fáisnéise ag Seirbhís Tacaíochta éideachas túsla. Tá plán á orbairt acu freisin chun taú leis na daoine óga atá ísle brí agus tá sé beartaí acu feachtas Cumarsáid a cheola chun file Scéal a chur chun cinn. Tá muid ag marachtáil trí amanna eisceochtúla agus bíonn Tionchar agus sin Thláinte agus Folláine gach duine. Seo roinnt stratéisí chun cabhrailinn le cuasaí imní. Léiríonn an íomhá an sleanán seo na stratéisí scoileachta a chuidín agus muid ag déileáil le neamhshínseacht. Aithinn na rudaí atá tú geanas orú. Mar shampla, tá san céirdead na rialacha a chamuid clíló chun muid féin a chuineáil slán. Plé do chá le cínseacht a bheith ad sa Scéal. Déan cleachta cháil i dtaithí an Scéal mar tá. Fólam chursós le neamhshínseacht trí stratéisí féin rialú a cleachta chun déileáil le na móchan a chagan chun cinn. Ina measc sin dé tá gníomhaíochtaí macnamh a cleachta agus aclaíocht a dhéanamh. Laidí imní agus tros tríd teorann a chur an am a chaithfeann tú na meán hóseilta agus le fuintí nuachta. Ban tainmh as an am a láthir, déan buíochas a chleachta agus ban úsáid as de chud buanna agus láidireachtaí. Tá go leor ábhair sa trastáirtéisí Folláine atá tóca ó fuintí NEPS agus ó eagraíochtaí eile. Mar shampla, tá teoiricí, gníomhaíochtaí practicúla agus stratéisí a chur an Athléimneacht chun cinn dómh siúd a bhfuil riachtanas éideachas speisialta acu. Tá ábhar na trátha stratéise beartaithe mar seoir do éireann na scoile. Is féidir na gníomhaíochtaí a chur an éireannt ag bra riachtanas agus os na dáltaí. Tá an trá riinte i gcodanna áirithe. Féin chudim bail fórne, ag olbhúd an oscailt, ag socrú i ráis Scéal, tacaíocht do chách, tacaíocht bhreise de rionsghine agus de bheagán, agus léthúireacht bhreise. Le linn na bliana acadúla seo, leanna NEPS ag rions Achainí chomá le cuasaí Folláine.
Nelson Mandela a dúirt, "Our human compassion binds us to one another, not in pity or patronizingly, but as human beings who have learned how to turn our common suffering into hope for the future." An nóta dóchasach seo, bhhailinn an deis a hóigáil chun buchas gáha leat as acht éisteacht leis an Seimineár Greasáin seo. Tá súil ann go mbeidh sé seo agus an trá stráiteisi úsáide chuid féin I do chuid oibre chun taú le sláinte agus tú ag fille Scéal. Go ngeardaí leat sa bhléana atá machrún. Gur míle mágaí.